Oke teman-teman, ini adalah kawanan lebah yang sedang bermain, yang coba kita sekarang taruh ratu lebah yang sebelumnya ditangkap ya. Sekarang kita taruh ratunya itu pingsan, ditaruh di tengah-tengah lebah, dan sekarang dikerumunin oleh para lebah. Ada yang berusaha ngobatin mungkin. Sekarang kita lihat ratunya apakah pulih kembali. Wow, ternyata ratunya bisa bangun kembali guys. Keren.